Nangangati na ikaw? Lah. Kapiling. Ako rin daw ah. Ako rin daw ah. Pan. Ay, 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 ay. Hello guys. Ah, yeah. Okay. Madapa ka sana. Wait lang. Ayan, hintay. Hala, pupunta pa dyan. Ang baliw. Hanap ako ng ahas. Bari po. Dito yun eh. Nakita namin yung huli. Anong mon? Patayin mo muna. Ariyan, dito ka lang. May ahas yan. Sige, ate.